Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны ацыд ӕркаст «Ирон фӕндыр». Архайдтой дзы рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 150 адӕймагӕй фылдӕр. Мадзалы сӕйраг нысан у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ӕнувыд уа райгуырӕн бӕстӕйыл, сӕйрагдӕр та уарзой ӕмӕ дзурой мадӕлон ӕвзагыл. Архайджытӕ бакастысты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ «Марходарӕг», «Сидзӕргӕс», «Фсати», «Цъиу» ӕмӕ «Сывӕллӕттӕ». Фӕлӕ фылдӕр бакастысты Къостайы ӕппӕты зындгонддӕр ӕмдзӕвгӕ «Ӕрра фыййау». Царды йе уӕнгтӕ фӕхаста, обжаргӕхи пурти живот не ласта, лак не хараги. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттӕй, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Ацы ӕркаст йӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ цӕуы цыппӕрӕм хатт. Йӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ рӕзы. Йӕ аразджытӕ сты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны разамынд фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты ӕххуысӕй. Ӕртӕ азы дӕргъы нӕм уыдысты ӕрмӕстдӕр скъолатӕй ахуыргӕнинӕгтӕ. Фӕлӕ ацы аз афтӕ рауади, ӕмӕ дзы кӕмӕндӕр загътам, о, зӕгъгӕ, рӕвдауӕндӕттӕй. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн горӕты рӕвдауӕндӕтты ӕрбакодтой сӕ сывӕллӕтты ӕмӕ нӕм ныртӕккӕ ӕгӕр бирӕ дӕр ма нын фесты, фӕлӕ кӕд гӕнӕн уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ сарӕхстӕм. Нӕ сывӕллӕттӕ къаддӕр дзурынц ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй уыцы рӕсугъд ирон ӕвзаг нӕ фыдӕлтӕ махӕн кӕй ныууагътой, нӕ сӕ намыс, уый рӕсугъдӕй куыд хӕссой дарддӕр ӕмӕ йӕ рох куы нӕ кӕной ӕвзаг. Иуыл архайӕм мах дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ.